Almarhum Syekhana Khalil bin Ki Abdul Latif, almarhum Syekhana Ki Abdullah Sakhar, almarhum Syekhana Ki Khalil Al-Agi, almarhum Kiai Maksus, almarhum Ki Abdul Aziz, almarhum Ki Muhammad Tayyib, almarhum Ki Azhari, almarhum Ki Abdul Mannan, almarhum Syekhana Ki Muntaha bin Ki Abdul Mannan, almarhum Ki Muhammad Saleh bin Ki Muntaha. وأن الله يتغشاهم بالرحمة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بهم وعلومهم وأسرارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا إلى حضرة المرحوم كي إمام عبيد الله بن كي عبد المنان، وإلى حضرة شيخنا كي معافي بن كي عبد المنان، وإلى حضرة شيخنا عبد المعين كي عبد المنان، وإلى حضرة كي محي الدين كي الأزهري، وإلى حضرة كي شمس العارفين، المرحوم كي مختار، المرحوم كي مذكر، المرحوم كي نور حسن، المرحوم كي جفري، المرحوم كي حسام جفري، المرحوم كي أزهري، المرحوم كي منهج القويم، المرحوم كي زبيري، المرحوم كي زيدي، المرحوم كي عبد الجليل Sumber Taloka, المرحوم كي Birugan, المرحوم حاجي محمد تربي، المرحوم كي محمد طيب، المرحوم كي محسوس رحمة الله تعالى عليه، المرحوم كي ضاء، المرحوم كي جزولي، المرحوم كي ضالي، المرحوم كي مسكي، Bujur Talok Takolong, المرحوم كي زركشي. وأن الله يتغشاهم بالرحمة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بهم وعلومهم ونفحاتهم وأسرارهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وسائر أقربائنا وأصدقائنا وأحبابنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات رحمة الله تعالى عليهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin Bapak Ibu hadirat sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, saka'dinto pembukaan acara peringatan Nuzul Quran è dâlem sore hari ini sè ampon èbukka' kalabân pamaosan Ummul Quran sè èpimpin sareng Al-Mukarram Al-Ustadz Nuruddin. Untuk salanjuttèpon ghi ka'dinto Mawa'idhul Husna, yang mana hal ini akan disampaikan sareng Al-Mukarram Kiai Haji Khalil Yasin sè dâri Durjan Kokom Bangkalan, dâ' ka beliau bâkto kaator. Ta' langkong. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. الآية، صدق الله العظيم، أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, sè bhâkal rabu è ka'dinto tempat, ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Khalid Mahsus, sè dhâri Sabâni, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Aziz, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Malik, jhughân sanget bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kiai Syafi'uddin, ajunan sè molja Kiai Nuri, tor jhughân ta' ghâlib ajunan sè molja Kiai Hasan Basri. Bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru, para alim, para ulama, bân sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat, para seppo pènè' seppo, secara istimewa pemangku dhisa setempat, panitia penyelenggara peringatan Nuzulul Quran, dan seluruh jamaah Masjid Nurul Jalil dan ibu-ibu muslimat yang pada kesempatan sore hari ini juga hadir di tengah-tengah kita. Ngèrèng è parpanggiyân samangkèn kaulâ bân ajunan awwali kalabân mojhi dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah. Insyaallah kasarengngan kalabân ridho Allah, samangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir apolong alèngghi è tempat sè sanget molja èngghi ka'dinto masjid. È acara sè sanget molja èngghi ka'dinto nga'-ngènga'è Nuzulul Quran. Bân asareng kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Insyaallah hal ka'dinto bhâkal dhâddhi tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan bânnè coma è dhunnya bi' Allah bhâkal èpadhâddhi orèng molja, tapè sampè' ka akhèrat sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi ahli-ahli sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto abhâkta kaulâ ajunan dhâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal bân haram, antara hak bân batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep, samoghâ sadhâjâ sè hadir è kasempadhân mangkèn tamaso' dhâri kalompo'-kalompo' sè kèngèng syafa'ah dhâri Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, ya mujibas sa'ilin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, setiap nabbhi bân setiap ommat dhâri nabbhi sè ampon kadhingin, ka'dinto sareng Allah èparèngè ibâdâ sè anyama ibâdâ pasa. Tapè dhâri sadhâjâ ommat bân sadhâjâ nabbhi sè èparèngè ibâdâ pasa, ka'dinto coma ommat Nabbhi Muhammad bân Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sè èparèngè ibâdâ pasa Ramadan. Dhâddhi pasa, makè la padâ carana, tapè ketika laèn bâkto bân fadilana, maka ka'dinto ta' padâ nilaia mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasana ommat-ommat nabbhi dhimèn, ka'dinto padâ, saarè ta' adhâ'âr. Pasa Ramadan padâ. Cuman kautamaan pasa sè lambâ' bân pasa bulân Ramadan ka'dinto kacèk ta' padâ. Mangkana, Nabi Allah Mosa alaihissalam ka'dinto toman anyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala terro dhâddhiyâ ommat Nabi Muhammad. Ponapa sè èarep sareng Nabi Mosa sampè' anyo'on ka Allah onto' èpadhâddhi ommat Nabi Muhammad? Ternyata pangaterrona Nabi Mosa ka'dinto kèng terro apasa'a è bulân Ramadan. Mangkèn nèka lho. Terro apasa'a Ramadan mangkèn. Karna Nabbhi Mosa meskipun èparèngè ibâdâ pasa, ta' padâ nilaia kalabân pasa Ramadan sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan ka'dinto rèng Birungan, ghi. Asem Jhârân. Ta' toman mènta, ta' toman nyo'on ka Allah untuk dhâddhi ommat Nabbhi Muhammad, tapè èpateppa' dhâddhi ommat Nabbhi Muhammad, dhâddhi ommat sè palèng molja. Ta' toman mènta, ta' toman nyo'on ka Allah ibâdâ sè molja akadhi Ramadan, tapè kaulâ bân ajunan kateppanan èparèngè ibâdâ sè anyama Ramadan. Samoghâ'â hal ka'dinto dhâddhiyâ lan-jhâlân kaontongan dâ' kaulâ ajunan. Manabi Nabbhi Mosa saos terro apasa è bulân Ramadan sakèng dhâri moljâna, maka ta' bisa dipungkiri kaulâ bân ajunan termaso' orèng sè palèng molja karna bisa apasa è bulân Ramadan. Amin, Allahumma. Ta' osa apasa, Ka', è bulân Ramadan nèka, ghi' bulân Sa'ban. Sa'ban bâri' nè, Ramadan ghi' ta' maso', pasa'an ghi' ta' dâteng. Kèng kaulâ bân ajunan la bhunga polana sakejjhâ' aghi' Ramadan, bi' Kanjeng Nabbhi èjamin haram polè nyeddhing ka apoy naraka. Ghi' lo' apasa, ghi' ta' maso' ka bulân Ramadan, ghi' bulân Sa'ban, kèng bhunga polana sakejjhâ' aghi' bhâkal pasa'an, èjamin bhâkal maso' sowarghâ. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Sèra sè bhunga kalabân maso'na bulân Ramadan, ghi' ta' apasa ghi'na, ghi' ta' dâpa' ka Ramadan, kèng bhunga polana sakejjhâ' aghi' bhâkal Ramadan, bi' Allah èharamaghi nyeddhing kolè dâ' apoy naraka. Ghâmpang napa ta' ghâmpang? Ghâmpang. Ghân bhunga saos ka Ramadan, nèka ampon èjamin maso' sowarghâ. Kèng sè bhunga ka Ramadan nèka tadâ'. Ongghuwân. Pasèra sè bhunga kalabân maso'na Ramadan, èharamaghi maso' naraka, artèna bhâkal maso' sowarghâ. Mè' ghâmpang ghâllu, ghâmpang, Ka'. Kèng sè bhunga ka maso'na Ramadan nèka haram tadâ'. Buktèna, dhi'-bâri'na. Kaulâ bân sampèyan ghi' bulân Sa'ban, kapan la tangghâl saghâmè', apa sè ètanya'aghi ka rèng-orèng? Bilâ cocoghân kadhâ'è? Tao, Ka'. Bâdâ sè ngoca' Satto, bâdâ sè ngoca' Minggu. Sèttongnga nyambit. Engko' jhâ' biyasa Rebbhu, ko'. Anapa mè' sanèka? Sengka sè apasa'a, Ka'. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè ngoca' polè, "Ta' iyâ, Lè'. Aslina engko' mon karo nasè' nomer tello', roko' sè paddhâng kaadâ'." Ghi' lo' apasa kaulâ bân sampèyan, la aromasa ta' nyaman ka pèkkèran, la tertekan kaadâ'. Mangkana patot Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Kor bhunga ka Ramadan, èharamaghi maso' apoy naraka." Seakan-akan ghâmpang, tapè lakona berrâ', sampè' mangkèn tadâ' orèng sè bhunga maso' ka pasa'an nèka, èngghi. Kabbhi kaulâ bân sampèyan kèra-pèkkèran. Iyâ buktèna, nantowaghi ru'yat bhâ kaulâ bân sampèyan, ajâwâb bhâlâ cem-macem. Bilâ kèna ru'yat? Bilâ tangghâl sèttong? Tao, mon ta' ojhân Minggu, mon ojhân Sennèn, ko'. Maksoddhâ napa? Sakèng dhâri moljâna Ramadan, ghi' ta' maso' kèng bhunga saos, ampon èjamin maso' sowarghâ. Kaulâ bân sampèyan mungkin ta' termaso' orèng sè bhunga kalabân Ramadan. Mungkin aromasa kèr-pèkkèran maso' Ramadan. Tapè meskipun saka'dinto ghân apasana saos, mandhâr maso'a ka hadis, "Man shoma Ramadanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Wa fi riwayah, "Wa ma ta'akhkhar." Pasèra orèng Asem Jhârân, pasèra orèng Birungan sè apasa è bulân Ramadan, imanan, mè' apasa kèng iman ka Allah. Dhâddhi apasa kèng iman. Karna bâdâ orèng nèka apasa bânnè iman. Apasa, Ka'? Oh, iyâ, Lè', apasa. Mè' apasa, Ka'? Iyâ, jhâ' è roma adâ' sè atana. Nèka nyamana apasa bânnè kèng iman. Wahtisaban, kèng ngarep ridhona Allah. Bâdâ orèng apasa nèka bânnè ngarep ridhona Allah, kèng ta' nyaman ka tatangghâ. Kèng ta' nyaman ka mattowa polana mantan anyar, akhèrra apasa kèya. Orèng sè apasa kèng marghâ iman. Orèng sè apasa kèng ngarep ridhona Allah. Kadhi napa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Dhusa dhâri Ramadan lambâ' ka Ramadan mangkèn nèka bi' Allah èsapora. Amin, kote. Èwa' du'aaghi cengngeng. Sè ta' tao jhâ' lapar. Makè kaulâ nyangghu kennyang bi' sampèyan. Sèra sè apasa è bulân Ramadan, dhâri Ramadan lambâ' ka Ramadan mangkèn, dhusa nèka bi' Allah èsapora tadâ' sakalè. Amin. Wa fi riwayah, "Wa ma ta'akhkhar." Bânnè coma dhâri pasa'an bâri' ka pasa'an mangkèn sè èsapora mon apasa nèka. "Wa ma ta'akhkhar," dhâri pasa'an mangkèn ka pasa'an taon dâteng. Ghi' ta' èkalako dhusana, kèng mon mangkèn apasa, la èsapora kaadâ'. Amin. Artèna kadhi napa? Ompama orèng Birungan apasa mangkèn è Ramadan, ompama è bulân Molod ka'dinto pas sèdhâ, maka dhâri mangkèn ka bulân Molod ka'dinto bi' Allah ampon èsapora dhusana tadâ' sakalè. Bâh, mè' amin, terro matè jhâlân Molod sampèyan. Maksodda mandhâr bi' Allah èsapora'a kabbhi dusana. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Mangkana pas sanèka luar biasa. Bapak Ibu, nèka acarana Nuzulul Quran, ghi. Karena dhâggi' Kè Kholid Mahsus ka'dinto ca'èpon dialog interaktif. Dhâddhi dhâggi' atanya seputar masalah Quran dâ' ka Kè Kholid, dan kaulâ mangkèn sakejjhâ' abahasa masalah Ramadan ma' lè padâ èbahas. Dhâddhi dhâggi' Al-Quran ma' lè èbukka' sareng Kè Mahsus dan kaulâ sakejjhâ' abahasa masalah Ramadan. Dhâddhi ma' lè padâ èkaollè. È dâlem sèttong hadis qudsi, hadis qudsi ka'dinto Allah sè adhâbu, tapè ècarèta'aghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi ta' melalui Malaèkat Jibril, karna mon dhâbuna Allah sè melalui Malaèkat Jibril, nèka dhâddhi Qur'an, nèka dhâggi' sè bhâkal èbahasa. Manabi dhâbuna Allah sè ècarèta'aghi bi' Nabi Muhammad, bânnè melalui Malaèkat Jibril bân ta' ètolès è Qur'an, ka'dinto ènyamaè hadis qudsi. Ènyamaè hadis, polana Kanjeng Nabi sè adhâbu, ènyamaè qudsi, polana ka'dinto bânnè dâri Kanjeng Nabi, tapè aslina Allah sè adhâbu bi' Kanjeng Nabi èpadâpa'. Allah adhâbu saka'dinto. "Kullu amali ibni Adam lahu illa shauma, fa innahu li wa ana ajzi bihi." Sadhâjâ kalakowan Bani Adam ka'dinto èkaandi' Bani Adam, bân onto' Bani Adam. Sadhâjâ amalla manossa ka'dinto onto' manossa. "Illa shauma," kecuali pasa. "Fa innahu li," pasa nèka ca'èpon Allah, "li," onto' sèngko'. "Wa ana ajzi bihi," bân sèngko' sè bhâkal aberri' bâlessan dâ' ka ibadah pasa. Hadis ka'dinto, Bapak Ibu, èbahas sareng Asy-Syaikh Al-Hasan Masyad dalam kitab Is'afu Ahlil Iman. Coba, hadis nèka seakan-akan agak nè-bânnèyan, agak menjanggal hadis qudsi nèka. Allah adhâbu, "As-shaumu li wa ana ajzi bihi." Pasa jiyâ onto' sèngko', bân sèngko' sè malès. Mon èdhâbuwaghi sanèka, seakan-akan ka kaulâ bân sampèyan timbul pertanyaan, "Mè' èkabâlâ pasa onto' Allah? Kan makè bhâjâng onto' Allah, èngghi napa èngghi?" Sadhâjâ ibadah nèka onto' Allah, adâ' sè onto' orèng laèn. "Wa ana ajzi bihi," sèngko' sè bhâkal malès pasa jiyâ. Lha, mè' Allah bhâkal malès ibadah pasa, artèna mon pasa Allah sè malès. Kan makè la zakat sè malès ghânjhârânna Allah, bânnè sè laèn. Bhâjâng onto' Allah, sè malès ghânjhârânna Allah. Hajji onto' Allah, sè malès ghânjhârânna Allah. Anapa Allah mè' adhâbu, "Pasa jiyâ onto' engko', bân engko' sè malès pasa"? Bi' ulama èbahas, aponapa mè' pasa sè èsebbhut? Sakèng dâri istimewana pasa. Ponapa keistimewaanna pasa sampè' èako onto' Allah? Ca'èpon Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, ketika parkara nèka èako ding Allah, nèka nunju'aghi parkara ka'dinto istimewa. Contona, Baitullah. Ka'bah èdhâbuwaghi romana Allah. Mè' èdhâbuwaghi romana Allah. Jhâ' Allah nèka ta' bhuto tempat. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', mè' èako ding Allah. Baitullah nèka. Jhâ' sadhâjâ bhumè makè sè bâdâ è Birungan nèka ding Allah kabbhi. Kaulâ bân sampèyan kan karo ngènjhâm sakejjhâ'. Ding Allah kabbhi bhumè nèka, mè' Ka'bah sè èako dâlemma Allah. Sakèng moljâna Ka'bah sampè' èako dâlemma Allah. Nèka sè partama. Nèka dhâbuna Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Sè nomer duwâ', aponapa pasa ka'dinto mè' èako bahwa onto' sèngko', pasa jiyâ onto' engko', padahal sadhâjâ ibadah onto' Allah. Mè' pasa èako onto' sèngko', mè' èako saka'dinto ca'èpon ulama sè Hasan Masyad, polana è dâlem pasa ka'dinto, la yadkhuluhur riya, tong-sèttongnga ibadah sè ta' kamaso'an alemman nèka pasa. Orèng mon abhâjâng bisa alemman. Terro èalemma orèng, bhâjâng bisa. Mon ka masjid, ngangghuy surban. Mon ka masjid, ngangghuy jubah. Abhâjâng è bengko, sala ta' akoca'ana kaosan bâriyâ. È Durjan sè bâdâ rèya, Ka'. Mon è kanto lo' ngoca' ta' ko' èambâ' molèna ko'. Dhâddhi seakan-akan nampa'aghi kasaèyan è dâlem ibadah sè laèn. Akaosan bâriyâ, sala è budi bâdâ bâca'anna. Sè binè' sè ama'mom tèghâ kaloppaè maca Fatihah, bi' sè maca bâca'anna kaos è budi jâ. Kapana, "Allahu Akbar. Kecap manis cap Bango terbuat dari bahan-bahan pilihan," ko'. Èbâca èpamarè. Lakèna la aruku', binèna pagghun jheng-manjheng, bingung. Anu ra aruku', Fatihah ghi' ta' maca. Kèng mon ta' aruku', sè lakè' la aruku'. È dâlem bab pasa, la yadkhuluhur riya, adâ' sè alemman. Apa-napa? Li'anna kullal ibadat bil harokat. Sadhâjâ ibadah ka'dinto ngangghuy ghulina bhâdhân. Mon pasa bhunten, abhâjâng, bhâdhân nèka aghuli. Sehingga antara orèng sè abhâjâng bân sè ta' abhâjâng nèka laèn. Orèng sè abhâjâng bân orèng sè tèdung bhidhâ. Mangkana sè abhâjâng bisa saja alemman. Orèng sè hajji bân sè ta' hajji laèn. Sè hajji ka Mekka, sè ta' hajji bâdâ è kanto. Orèng sè azakat bân sè ta' azakat laèn. Sè azakat aberri', sè ta' azakat neng-enneng. Orèng sè ngajhi Qur'an bân sè ta' ngajhi laèn. Sè ngajhi akebbhi' neggu' Qur'an, sè ta' ngajhi neggu' HP dung-tèdungan. Kèng mon pasa adâ' bhidhâna, Ka', antara sè apasa bân sè ta' apasa adâ' bhidhâna. Torè ghulâ atanya, mangkèn nèka sè hadir torè sè ta' apasa angka' tanangnga. Adâ' ghellem jhâ' tako' ètemmo. Mon lo' ngangka' tanang sampèyan ta' kèra ètemmo jhâ' lo' apasa sampèyan. Sala sanèka pas ghi' jhâna ghellâ', jhân samar jhâ' ta' apasa. Enjâ' apasa kabbhi, Ka', nèka kèng conto. Ibâdâ pasa nèka adâ' sè tao orèng, sèra sè apasa, sèra sè ta' apasa. Ta' èpangghi. Oh, sè lempo sè ta' apasa, sè koros sè apasa. Ta' èpangghi, sè koros ampo ta' pas biyasana, Ka'. Karna biyasana adhâ'âr nèka bânnya'an sè koros bân sè lempo. Pasa nèka ta' èpangghi mangkana. Polana pasa nèka ta' èpangghi aman dâri rèya. Sè ju'-toju' apasa, sè tèdung apasa. Apasa nèka padâ essa, ngèdhing apasa essa, tèdung pasana essa. Mala mon tèmbhâng alako jhubâ' lebbi bhâghus tèdung bhâi. Karna naumus shaim ibadah, tèdungnga orèng apasa nèka ibadah dâ' Allah. Kèng makè tèdungnga orèng apasa nèka ibadah, jhâ' pas tèdung kol 7 jâgâ kol 5. Mon pas jâgâ kol 5 makè kocèng ngoca', mon dâ' iyâ makè engko' kowat, èko. Ghulâ enga' ka dhâbuna Kè Mahfud Abdul Qadir Bhira. Beliau pernah menyatakan, "Benar, tidurnya orang berpuasa itu ibadah, tapi ibadahnya orang berpuasa bukan tidur." Èbâli'na polè. Benar, tidurnya orang berpuasa itu ibadah, tapi ibadahnya orang berpuasa bukan tidur. Kèng mon tèmbhâng alako jhubâ', tèdung saos, Ka'. Ongghuwân, pasa'an nèka istimewa. Setiap kalakowan bhâghus ètèkel 1000. Kalakowan sonnat èghânjhâr fardhu. Kalakowan fardhu ètèkel 70. Nèka tadâ' è lowar Ramadan. Sampèyan ghi' bhuru abhâjâng asar sakalèyan, nèka sampèyan padâ bân abhâjâng asar 70 kalè. Sampèyan ngajhi Al-Qur'an è lowar Ramadan, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Orèng sè maca sèttong hurup ollè ghânjhârân 10, è dâlem Ramadan, 10 nèka ètèkel 1000. Mon ngajhi sampèyan du hurup, ollè ghânjhârân 20 è lowar Ramadan, è Ramadan ollè ghânjhârân 20.000. Mon pas bisa hatam sampèyan, bârâmpa ghânjhârânna? Bitong dhibi' ka kalkulator, mon ta' aleddhu' makè kalkulator, ayo. Èngghi napa èngghi? Kèng bi' ulama nèka lambâ' ècaraèn. È Ramadan nèka ngajhi ètèkel ghânjhârân 10.000. Mangkana è Ramadan nèka ngajhi ta' parlo bânnya', tapè parlo teppa'. Makè ngajhina bânnya' mon ta' teppa' èlaknat, tako' teppa' ka hadis, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh." Bânnya' orèng ngajhi, kèng makè la ngajhi bânnè ollè ghânjhârân èlaknat bi' Qur'anna. Anapa? Ngajhina kalèro, ta' teppa'. Mangkana è bulân Ramadan bi' orèng-orèng lambâ' ècaraè. Dâ' remma carana è Ramadan polana ghânjhârân ètèkel ma' lè ngajhi ta' kalèro? Akhèrra carana sistem darusan, sèttong maca 20 orèng sè nètènè. Mon la è 20-è ta' kèra kalèro. Sè penting, mon sala, èsala'aghi kodhu ghellem. Tor kadhâng bâdâ sè sala'aghi ta' endâ', polana sè nyala'aghi teppa' kapanakanna. "Wasari'u ila maghfiratin." Sala, tè. "Wasari'u ila maghfiratin." Neng-enneng rapa colo' jâ' èko. Jâ' la karo rè'-kèrè' nyala'aghi rèng towa. Engko' 30 taon ngajhi è Birungan, Cong. Ta' toman kalèro, Cong, ghi' nèko. Iyâ, mon ngajhi kadhibi' bhendher kabbhi. Mon rèng-bhâreng kan ètemmo. Dhâddhi è Ramadan nèka, mon bisa bânnya', pabânnya', kèng sè palèng parlo bânnè bânnya' tapè teppa'. Makè dhiddhi' kor teppa', bânnya' ghânjhârânna. Makè bânnya' mon kalèro, èlaknat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, darusan, kèng ghulâ messen setiap pangajiân. Kèng makè la parlo ghânjhârân bânnya' sampèyan, darusan nèka jâ' lem-malem, bâktowèn. Anapa sabâb? È Ramadan nèka pokol 3 jâgâ'â polè dhâggi'. Orèng asarè nèka cem-macem, Ka'. Bâdâ rèng asarè nèka ngèdhing monyè sek-kersek dhiddhi' pas ta' ngèdhâ. Bâdâ. Ngèdhing sek-kersek nèka langsung pas ta' ngèdhâ, bâdâ. Iyâ bâdâ orèng nèka tèdung makè tèdung è bâbâna jidur è tabbhu ta' ngèdhing. Bâdâ. Kèra tèdung nèka cem-macem. Bâdâ sè lekkas ngèdhing, bâdâ sè ta' lem. Ta' parcajâ tanya'aghi ka Buk. Mon Buk nèka kan rata-rata jâgâ kaadâ'. Tanya'aghi ka Buk, "Buk, sampèyan mon nyâgâi lakèna sè ngasaor, kan lakèna sampèyan cem-macem, ta' ènggi? Bâdâ kèng kennèng seddhing, bâ langsung jâgâ. Bâdâ, Buk?" Bâdâ. Bâdâ mon ta' dâgâi gurdut ta' jâgâ. Dhâddhi, mon ngajhi nè, orèngnga sè jâgâ maksodda, Ka'. Nyangghu napana bi' sampèyan. Dhâddhi ngajhi bulân Ramadan nèka jhâ' lem-malem, mon sampè' malem pas ganggu, teppa' ka orèng sè pan ngèdhing mon nyarèng-nyarèng ta' ngèdhâ pas terganggu. Maka nèka hokom sè palèng dhâmmang makro, mon agangguna sampè' sara hokom haram. Bânnè ca'èpon ghulâ. Nèka keterangan ètolès dâlem kètab Bughyatul Mustarsyidin. Ketika agangguna bânnya', maka hokomma ka'dinto haram. Bânnè ngajhina sè haram, agangguna sè haram ka orèng tèdung. Mangkana, ngajhi nèka mon kol 12 malem, nèka kodhu ambu. Mon ta' ambu, èntarè bi' sè towa. Ambu, Cong, ambu, Cong. Kol 12. Arapa tè mon kol 12? Bâ, kol 12 jâ bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Wah, iyâ, kol 12 kan jhârum lanjhâng persis è attassa jhârum pandâ', Ka', èngghi. Dhâddhi, mon la kol 12 malem, makè la ngajhi pa' lebura dâ' remma, mik attas patè'è, mik bâbâ. Oh, iyâ, ko. Iyâ, mangkè sè è attas matè, mon sè è bâbâ yâ odi', sè tèdung èghârâghuy dhâggi' èngghi. Sè è bâbâ bhundu'. Pramèla ka'dinto, nèka Ramadan. Sè partama, apa-napa mè' Ramadan nèka èako ibadah untuk Allah. La yadkhuluhur riya, Ramadan ka'dinto ta' èteppanè panyakèt riya. Apa-napa? Polana orèng ibadah pasa bân sè ta' ibadah nèka tadâ' bhidhâna. Sè tèdung bân sè ta' tèdung padâ apasa, tapè kan ta' ètemmo. Mon orèng abhâjâng bân ta' abhâjâng èpangghi bâdâ bhidhâna. Kèng mon apasa bân sè ta' apasa, nèka ta' èpangghi. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', anapa pasa nèka mè' ta' kamaso'an panyakèt riya? Pasana ka'dinto abhâreng. Kan apasana abhâreng kabbhi, mangkèna kan abhâreng. Dhâddhi alemma dâ' remma, alemma ka orèng dâ' remma, jhâ' orèng padâ apasa kèya. Mon orèng sè ta' abhâjâng ka sè abhâjâng bisa alemman, abâ' abhâjâng orèng bhunten. Mon mangkèn dâ' remma sè alemma, jhâ' dhing apasa kabbhi, dhâ. Èngghi napa èngghi? È Madhurâ nèka adâ' sè lo' apasa, apasa kabbhi. Sè apasa. Iyâ, mon sè ta' apasa. Iyâ, nyok sè terrèng binè' kassa' ka' dâteng bulân, kan ta' apasa. Mon è Jhâbâ, è Jhâbâ. Biyasa ngakan. Dân ghulâ bâri' dâri Kalimantan. Ebbu. È terminal. Ketika ghulâ asalèn dâri Bandara Sèttong Soeharno ngallè ka bandara sè laèn. Biyasa, Ka', ta' apasa nèka biyasa. Ngakan nèka biyasa. Bârung nèka mokka' biyasa. Mon dâ' daerah Nyowates ka bârâ' sampè' Katapang kan alhamdulillah, apasa nèka bârung notop kabbhi, ta' èngghi, Ka'? Notop. Mon ngakan lèbât èrèng maso' ka dâlem, lè. Yâ, bhunten kan saè nèka, Ka'. Bhunten, ghulâ ta' abhenderraghi rèng ta' apasa, bhunten. Kèng mon ta' apasa, ghi' tek-ngètek. Bârung mokka' nèka hokomma mon è pasa'an nèka hokomma haram. Tapè mon bârung kakanan ghi' rojhâk, nasè', kèng mon ajhuwâl Sarimi enten maghi mokka', karna Sarimi ta' èkakan langsung. Mon jhuwâl mercon ta' haram, tako' bi' sampèyan pas tokona totop kabbhi polana jhuwâlân haram. Sè haram nèka mon ajhuwâlân kakanan sè langsung èdhâ'âr. Ajhuwâl ès kol 11 haram. Jhuwâl ès kol 4 kan èndhâghi untuk maulid nè parsiaban. Ta' abhenderraghina orèng mokka' nasè', bhunten. Ta' abhenderraghina orèng ta' apasa. Kèng mon ajhuwâlân tapè ghi' ètotop, berarti nèka ghi' ngarghâi tarètan sè apasa, Ka'. Kèng mon ajhuwâlân tapè bârungnga ghi' ètotop, berarti nèka tek-ngètek sè ajhuwâlân. Mon tek-ngètek, berarti aromasa jhâ' abâ'na kalèro. Orèng kalèro, aromasa jhâ' abâ'na kalèro, nèka bhendher. Bânnè ajhuwâlân sè bhendher, aromasa kalèro nèka bhendher. Dhâggi' pas ajhuwâlân ètotop kabbhi sampèyan. Ngakan è bulân pasa nèka kalèro. Kèng mon ngakanna ghi' tek-ngètek, berarti ngarghâi tarètan sè apasa. Mon tek-ngètek sè ngakan, berarti aromasa jhâ' abâ'na kalèro. Mè' aromasa jhâ' kalèro, yâ ngètek jâ. Orèng kalèro, aromasa jhâ' abâ'na kalèro, nèka bhendher, Ka'. Lebbi ghâmpang èberri' hidayah bi' Allah ètèmbhâng orèng alako ibadah, tapè aromasa jhâ' abâ'na lebbi bhâghus dâri orèng laèn. Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' osa la-nyala'aghi orèng laèn. È bârung mangghi rèng adhâ'âr, tinggal jhâ' la-sala'aghi. Bisa saja kassa' dâteng dâri Jakarta, ollè lakar ngakan. Tako' abâ' sè abâ' jhubâ'âghi orèng, justru orèng sè maso' sowarghâ, abâ' sè apasa nè sè maso' naraka. Mandhâr bi' Allah padâ'â salamet, mandhâr bi' Allah padâ'â bhâjrâ, mandhâr bi' Allah padâ'â maso' sowarghâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon. Dhâddhi, setiap kalakowan ibadah ka'dinto, "As-shaumu li wa ana ajzi bihi." Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka la satengnga jam ghulâ. Nèka nunggu Kè Mahsus rabu. Mon Kè Mahsus rabu, dâlem bâkto sajjhâm. Bâdâ 10. Oh, berarti para' ka 11 mon 10, oke dah. Èngghi dântè', torè dântè' sambi reng-sareng. Dâk coba lagi ta' rabu, ghi sambi maos tahlil. Thank you, Kak. Allahumma sholli ala Muhammad. "As-shaumu li wa ana ajzi bihi." Pasa jiyâ onto' sèngko'. "Wa ana," bân sèngko', "ajzi bihi," sè aberri' bâlessan dâ' ka Ramadan. Kèng pamaso' dhimèn. Karna mon bâdâ sè aghuli nèka pidato nèka, entar ka sè aghuli kabbhi dina'aghi ghuli. Rèng, nèka dhimèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, aponapa pasa nèka mè' èako ka Allah, sementara ibadah kabbhi nèka onto' Allah, polana è dhâlem bab masalah pasa ka'dinto, manossa ta' bisa alemman, ta' parlo panilaianna orèng, karna bi' orèng ta' èpangghi apasa bân ta' apasa nèka, kecuali kèng ngako. Ta' èpangghi. Sè nomer duwâ', apasa nèka areng-bhâreng. Mangkana, pasa ka'dinto onto' Allah. Manossa ka'dinto ta' kèra aromasa abâ' lebbi bhâghus dâri orèng è dhâlem bab masalah pasa. Polana pasa ka'dinto ibadah sè samar, ta' èpangghi, ta' padâ bân ibadah sè laèn. Sè nomer duwâ', "Wa ana ajzi bihi," bân sèngko' sè bhâkal aberri' bâlessan dâ' ka pasa. Aponapa mè' Allah adhâbu, "Engko' bhâkal aberri' bâlessan ka ibadah pasa," sementara sadhâjâ ibadah sè males nèka Allah? Èdhâbuwâghi sareng ulama, Asy-Syaikh Hasan Masad, bahwa, "Li'anna kulla ibadat ya'lamun nas qadra ujurihim." Setiap ibadah, manossa nèka onèng kabbhi ghânjhârânna. Orèng maca Al-Qur'an sèttong hurup, èghânjhâr 10. Orèng abhâjâng fardhu, èghânjhâr 10. Orèng maotang èberri' ghânjhâr 18, sementara orèng asodâko èberri' ghânjhârân 10. Nèka ghânjhârânna ampon ètantowaghi. Sementara ghânjhârânna pasa sampè' mangkèn orèng tadâ' onèng. Bârâmpa ghânjhârânna pasa saarè nèka? Adâ' orèng sè onèng ka ghânjhârânna pasa. Sengaja bi' Allah ta' èparèngè onèng, sakèng dâri istimewana ghânjhârânna pasa. Sadhâjâ ibadah sè laèn, ghânjhârânna èpangghi ollè bârâmpa ghulâ bân sampèyan. Sementara onto' pasa, tadâ' orèng sè onèng. Allah sè bhâkal aparèng. Bârâmpa bânnya'na, adâ' manossa sè onèng sampè' mangkèn. Bârâmpa bânnya'na, mangkana, "Wa ana ajzi bihi," sèngko' sè males pasa. Apa cangko' pasa jiyâ? Sehingga ajunan mangkèn sè maso' ka bulân Ramadan ka'dinto, insyaallah termaso' orèng-orèng sè istimewa bisa alaksana'aghi pasa Ramadan, bisa alaksana'aghi ibadah pasa Ramadan. Samoghâ kaulâ bân ajunan sareng Allah ibadah sè èkalako ka'dinto ètarèma. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bân mandhâr sadhâjâ sè hadir èpadâ-padâ ka Ramadan taon dâteng. Amin. Bânnè coma sèttong Ramadan, tapè bisa ali-bâli Ramadan kaulâ bân ajunan bisa adâpa'. Amin, Allahumma. Bân polè Ramadan ka'dinto, Bapak Ibu, sebagai latihan. Ramadan ka'dinto madrasah. Ramadan ka'dinto pelajaran dâ' kaulâ ajunan. Manabi potra-potra kaulâ ajunan ka'dinto asakola èbâlâi è madrasah, èmolang bi' kèyaè. Kaulâ bân ajunan makè ta' asakola. Kaulâ bân sampèyan makè ta' ka madrasah. Kèng mon apasa è bulân Ramadan, kaulâ bân sampèyan ampon maso' ka sèttong pendidikan, karna Ramadan ka'dinto bâdâ pendidikan sè bisa èkollè bi' kaulâ ajunan. Ponapa pendidikan sè èkollè è Ramadan? Sè partama, tahrisul waqti. Ramadan ngajhâri dâ' kaulâ ajunan onto' ajâgâ bâkto. Kaulâ bân sampèyan è lowar Ramadan, jhârâng sè ajâgâ maghrib bân sobbhu rèya. Kèng mon Ramadan, cè' èjâgâna sè anyama adzan maghrib. Nèka ghi napa ènggi? Èjâgâ ta' èjâgâ? Mon la dhâggi' pokol 5.30, sakejjhâ' nèngghu jhâm, sakejjhâ' nèngghu jhâm. Sampè' jhâm nyanggu kèng matè, polana ta' lem ajhâlân. Bânnè jhâm masih ta' ajhâlân, sè nèngghu jhâm lapar. Ènggi napa ènggi? Coba, mon salaèn Ramadan, è kamma kaulâ bân sampèyan nèngghu jhâm. Malarat, palèng kèng bâdâ acara mantan, tako undangan kalèp. Kèng bulân Ramadan kaulâ bân sampèyan ngastètè, kol 6 sakejjhâ' nèngghu jhâm, sobbhu sakejjhâ' nèngghu jhâm. Nèka pelajaran ka kaulâ bân sampèyan, ma'lè kaulâ bân sampèyan sabulân èajhâri ajâgâ bâkto, 11 bulân ma'lè èkalako ajâgâ bâkto. Bâkto napa sè èjâgâ? Torè bhândhingngaghi. Adzan maghrib bân adzan sobbhu nèka bâktona ampon ètantowaghi. Maghrib kol 6 istiwa. Sobbhu kol 4 korang saparapat istiwa. Nèka bâktona ta' kèra èobâ. Kèng makè la bâktona la ètantowaghi, ghulâ bân sampèyan èjhelling tho, èjâgâ tho. Adzan, yâ, adzan, yâ. Atanya tho cè' èjâgâna, padahal bâktona ètantowaghi. Ma'lè ghulâ bân sampèyan ngen-ngangen bân aromasa. Mon adzan bhâi bâktona ètantowaghi, èjâgâ. Kapentinganna kèng karo ngakana. Napa-napa polè matè sè bâktona ta' ètantowaghi. Sementara matè nèka mon kadhung dâpa' bânnè urusan ngakan ta' ngakan, tapè urusan salamet ta' salamet. Jelas? Èbâli'na polè, tè. Mon urusan untuk adhâ'âr saos ghulâ bân sampèyan ajâgâ bâkto maghrib, ètanya'aghi, bi-lebbi lampu matè, ghâjâ' bân sibuk mon lampu matè padâ rèng adzan. Padahal kaparlowanna coma ngakana. Kadhi napa ghulâ bân sampèyan ta' ajâgâ bâktona matè, sementara bâktona matè ka'dinto ta' ètantowaghi? Napa dhâggi' ghulâ bân sampèyan sèdhâ? Napa dâpa' ka lagghu'? Napa dâpa' ka tellasan? Mè' nang-tennang ghulâ bân sampèyan, sementara bâktona ka'dinto ta' ètantowaghi. Kam min sahihin mata bi ghairi illah. Bânnya' orèng bârâs matè tadâ' marghâna. Bânnya' napa ta' bânnya'? Ta' sakè' matè. Nyandhâ' entar ka binèna tatangghâna. "Bu', sakè' apa lakèna, Bu'? Jhâ' rèng anta' èkèdhing bârâ ta' sakè' mè' ro-moro matè. Jhâ' ghellâ' koca'na ghi' bâdâ è pasar Ketapang. Sakè' apa?" Nyambit sè binè', "Ta' sakè', Lè', tang lakè, Lè', ta' sakè'. Jhâ' rèng kan malemma ghi' odi', Lè', èko." Iyâ kan sè matè ghellâ' ghi' lagghu rè, Ka'. "Odi', Lè', malemma jhâ' mala ghi' odi' du kalè, Lè', èko." Kam min sahihin mata bi ghairi illah, wa kam min alilin 'asha hinan minad dahr. Bân bânnya' orèng sakè' sara, ètè'-dântè' ta' lem matè. Bâdâ napa tadâ'? Jhâ' cekkel, Ka'. Torot ghu'-lagghu' la matè dhibi', jhâ'. La ghulâ bân sampèyan mè' aromasa aman mangkèn. Matè ta' adântè' towa. Matè ta' adântè' sakè'. Adâ' hubunganna matè kalabân towa. Adâ' hubunganna matè kalabân sakè'. Bânnya' sè ngodâ matè kaadâ', bânnya' sè towa ta' lem matè. Ghulâ andi' tatangghâ sampè' omor 135. Ta' lem matè, sampè' mon nemmo orèng èpèkol ro ngoca', "Bilâ ko' sè èpèkol la kadâ' èko." Dâgghâ terro matè, yâ, nè. Kèng matè dhi' bâring, matè ghi' bulân Syawal nèka teppa'na panyakèt corona. Kèng mon ghi' odi', setiap nemmo orèng matè, nèka ngoca', "Bilâ ko' sè èpèkol." La ghulâ sampè' mèkkèr, enjâ' embarè mè' terro matè, yâ, cang ghulâ. Kèr-pèkkèr bi' ghulâ mè' ta' terro matè, yâ, Ka'. Omor 135. Nèngghu TV mata rabung, la. Ngakan ko' sapè ta' èdhi'. Cè' la ko' sapè èpamaso' èkaèl, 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 èpakalowar paghun bungkol ko' sapè. Cè' la ko' sapè èsepsep. Apè kalako? Tèdung ta' lem ngèdhâng ronyo kabbhi. Entara ka babinè' setrumma tadâ'. Yâ kan? Yâ kan tadâ' mon tadâ' setrumma kan. Palakè ngoca' ka babinè', "Iyâ, Ti, makè talpèttaghi mèlo bisa èko." Nangghing abhâjâng. Nangghing apasa. Mè' ta' terro matè, kèr-pèkkèr. Ongghuwân sampè' terro matè, kompoyya la matè kabbhi nèko. Bânnya' matè kompoyya, pèyo' ong. Jhâ' ghulâ insyaallah mon Kè Banawi nèka onèng. Nyamana Mbah Badriyah. Mbah Badriyah lakè' nèka. Nèka lakar sampè' dâgghâ ngoca' terro matè, yâ. Dhâddhi, matè nèka ta' bisa, Ka'. Ta' bisa èkèr-pèkkèr. Sè jelas kaulâ bân sampèyan matè. Bâktona. Lha, bâkto nèka sè ta' onèng. Mon pas bâktona la èpangghi jhâ' kaulâ ennem ètè'-dântè' ènya'-tanya'aghi, èkapentèng, èkaparlo kèng coma urusan ngakan. Kadhi napa mas'ala patè kaulâ bân sampèyan mè' ta' èkapentèng, sementara bâktona ta' èkabâlâ, jhâ' korang 10 taon, jhâ' korang saarè. Bân bânnè urusan ngakan matè nè, untuk urusan salamet bân ta' salamet. Mandhâr bi' Allah bisa angastètè ka bâkto. Amin. Kaulâ bân sampèyan sadhâjâ nèka pastè matè. Pastè matè. Kèng bâktona ta' èpangghi. Sèra sè matè kaadâ' ta' èpangghi. Polana matè nèka ta' urusan kalabân towa, ta' urusan kalabân sakè'. Ta' kodhu towa, ta' kodhu sakè'. Sèra sè matè kaadâ' ta' èpangghi. Sè jelas bhâkal sèdhâ. Bâktona ta' onèng. Napa ajunan sè rabu nèka sèdhâ kaadâ'? Kaulâ matè sè budiyân. Otabâ sabhâligghâ, kaulâ sè matè sè budiyân. Dâ' remma sè cocok, Bu'? Engko' matè dâ'-adâ' dâ' iyâ. Moto pa' karèng apa dinna' rèya? Yonjhâng-yonjhâng dâ' pa' dâ' enna' èpatè'ana. Aramè ta' cekkel paombherrâ bhâi ghellâ' ko'. Mandhâr padâ lanjhâng omor, Ka'. Ramadan ngajhâri kaulâ bân sampèyan ala tahrisil waqti, ajâgâ bâkto. Ghi' lagghu sobbhu kassa'. Kaulâ bân sampèyan ajâgâ tako' imsak, talembhâs tako' sampè' adzan. Padahal sè èkaparlo kèng ghi' terro aroko'a. Ghi' abit imsak, yâ, ghi' abit sobbhu. Aramè akandhâ bâkto malolo. Polana ghi' terro aroko'a. Mangkana bi' ulama akhèrra èberri'in dzikir-dzikir sè nonjhu'aghi para adzanna. Akadhi tarahim, "Shalatu wassalamu alaik." Ya basyiral huda. Apa-napa mè' èberri' dzikir kadhi nèka? Ma'lè aromasa. Oh, para'. Berarti sè ghi' ta' ngènom, dhuli ngènom. Sè ghi' ta' aniyat, dhuli. Sallallahu alaik wa ala alika wa ashabika ajma'in. Bisa lontar panyagu maurip, ah, ngakan dâ' ghini. Mangkana pas èpettè' sè nyama sholawat nida. Nèka nyamana sholawat nida, Ka'. Kèng bi' rèng Birungan pas èghâbây Lik Mu'allik. Nemmo dimma Lik Mu'allik, yâ. Sholawat nida, jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan nèka mon nyama-nyamaè pas èkala' ghâmpang, ah. Ri'-bâri'eng È Sokobânah nèka bâdâ angèn, nyamana angèn puting beliung. È tasè' angèn aènter sampè' roma atal-talan. Bi' orèng seppo kona, angèn nèka ènyamaè angèn bâlâ. Bâlâ nèka musibah otabâ bâlâi, ènyamaè angèn bâlâ. Mè' ènyamaè angèn bâlâ, polana mon teppanè angèn nèka makè la kandhâng rempa', makè roma rempa', ènyamaè angèn bâlâ. Bi' rèng towa lambâ'. Polana angèn nèka sè bâdâ'â rang-rang, lo' bân bulân, 2 taon sakalèyan, 3 taon. Akhèrra bi' rèng lambâ' ènyamaè angèn bâlâ taonan. Bi' rèng Birungan bhâi ghâbây la'-pala' taon. Jhâ' ghellâ' kakè, Bu'. Mon ta' teppa' kèdhing dhibi' dâ' iyâ rèya. Apa la'-pala' taon jiyâ? Bânnè la'-pala' taon, la'-bâlâ' taon. Angèn bâlâ' taonan nyamana. Yâ bâ' la'-pala' taon. Ongghu lagghu' mon ta' nemmo nyama mè' lèr-pèlèr taon èpasang è dinna'. Dhâddhi, bânnè lik mu'alik sholawat nida' nèka. Akhèrra kaulâ bân sampèyan bisa siap. Oh, berarti mon la, "Shalatu wassalamu alaik." Ah, nèka langkong saè, ta' osa adhâ'âr, ta' osa ngènom, ampon, ampon bersè, berarti ampon para' dâ' ka sobbhu. Mon è Jhâbâ, laèn. È Jhâbâ bânnè nèka sè èpettè'. Uripè ayem. Rumongso aman, dunungi roso, tandho yen iman. Sabar narimo, najan pas-pasan. Bâdâ napa tadâ', Kè? La aongghu makè ta' tao lè kasmarè, ta'? La anggep. Karena ghi' pon adâna sè èpettè'. Sampang, Kaju'. Kapan adâna laèn sè èpettè'. Mon bulân pasa nèka kapan para' adâna Isya, sè èpettè' laèn polè mon Sampang, Kaju'. Insyaallah mangkè sampèyan toman mèreng. Sè nèka sè èpettè'. Asma Allah sè asèpat bellas tor asè. Kaulâ mojhi kodhu ngangghuy atè sè bersè. Bâdâ ghi. Sè marosak pasa bâdâ 10 bârna. Nomer sèttong kamaso'an bâng-lobângnga. Ongghu, ongghu pèrengngaghi mon ta' parcajâ sampèyan. Ana mè' parlo èpettè' sholawat kadhi ka'dinto sabellum adzan, sebagai paènga' ma'lè para' bâkto adzan kaulâ bân ajunan onèng, karna mon è bulân Ramadan kaulâ bân sampèyan tahrisul waqt, ajâgâ bâkto. Mandhâr kaulâ bân sampèyan sè ajâgâ bâkto è Ramadan bisa èamallaghi samarèn Ramadan. Mon mangkèn ajâgâ bâkto kèng onto' adhâ'âr, sabalèn Ramadan torè jâgâ bâkto kalabân ibâdâ, tako' kaulâ bân sampèyan sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ma'siyat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr pendidikan Ramadan sè partama nèka bisa èamallaghi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon. Nèka pendidikan Ramadan sè partama. Pendidikan Ramadan sè nomer dua, pendidikan napa sè èkollè bi' kaulâ sampèyan? Sè nomer dua, at-tahris 'alal iman. Ajâgâ bân ngokowaghi iman dâ' Ghustè. Ramadan nèka ibâdâ, kaulâ bân sampèyan nèka èajhâri parcajâ dâ' ka Allah. Torè, mon ta' parcajâ buktèyaghi. Ajunan ghi' bhuru sholat berjamaah asar, èngghi? Sabellum sholat berjamaah asar, panjhennengngan ghi' bhuru nèka audhu è jeddhing, èngghi? Sabellum audhu sampèyan amor-kemmor ghâllu, èngghi napa èngghi? Ta' amor-kemmor? Pasa'an ghi. Ompama amor-kemmor sampèyan. Sabellum audhu sampèyan amor-kemmor. Empèyan ketika amor-kemmor sabellum audhu, jhâ' sakènga bi' sampèyan aèng nèka saparo èghâlunyo', saparo èola'aghi. Napa-napa polè Bapa' Kapolsek. Kancana sè audhu bâdâ è jeddhing sampèyan ta' kèra onèng. Jhâ' sampèyan ngèco' aèng. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Pon, bu-ibu nèka mon amassa' bhuka. Bu-ibu nèka mon amassa' bhuka. Ketika èghâlui, èghâlui, èberri' bujâ, èberri' micin, nèka biyasana pas ngala' sasèndhok èsabâ' ka tanang pas ècèpcèp. Marè ècèpcèp èpangghi jhâ' korang accèn pas èola'aghi polè. Apa-napa mè' èola'aghi? Jhâ' sakènga bi' ibu nèka ta' èola'aghi, langsung èghâlunyo' sè cèpcèp nèka. Napa-napa polè tatangghâ. Lakèna sè bâdâ è amper nèngghu TV ta' kèra onèng jhâ' binèna ngèco' jhuko' è dâpor. Jhâ' binèna ngèco' kowa ta' kèra onèng. Arapa mè' ta' èkalako, Ka'? Arapa bi' embu' nèka ghi' pagghun ècopa'aghi tako' bhâtal, pagghun ècopa'aghi polè. Sampèyan sè amor-kemmor èpakalowar kabbhi, padahal makè èkèco'a, makè èghâlunyo'a ta' kèra bâdâ orèng tao. Arapa sampèyan mè' tè-ngatè ghâllu, jhâ' adâ' orèng tao? Sampèyan sadar, tatangghâ ta' tao, lakè ta' tao, tapè Allah onèng dâ' kaulâ panjhennengngan molaè dâri sobbhu sampè' ka adzan maghrib. Makè tadâ' orèng tao, makè tadâ' orèng ajhelling, ghulâ bân sampèyan pagghun ajâgâ èsoro ngènom ta' endâ'. Padahal jhâ' ngènoma bisa. Nolè ghulâ bân sampèyan neng-enneng kadhibi', aramè' ta' ngèco'. Ghulâ bân sampèyan sadar, tatangghâ ta' tao, lakè ta' tao, tapè Allah ngaonèngè. Pasana ghulâ bân sampèyan èpabhâtal bi' Allah mon ghulâ bân sampèyan ngakan, mon ghulâ bân sampèyan ngènom. Iman napa ta' iman nyamana nèka? La ghulâ bân sampèyan terkadang kan ghellem bhâghus ketika èjâgâ. Ghellem saè ketika bâdâ orèng, ketika kadhibi' biyasana ta' bhâghus. Asapèdaan, sala ta' helman ghuncèng tello'. Dâpa' ka Sampang lampu mèra nerobos. Saamponna nerobos bi' polisi, "Pèngghir, Mas, pèngghir, pèngghir." Ka pèngghir. Ètanya'aghi bi' polisi, "Sampèyan mè' nerobos, sampèyan kèng ta' onèng ghi' carana asapèdaan?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng peraturan sapèdaan?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng jhâ' mon lampu mèra kodhu ambu?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng è kanto lampu mèra?" "Onèng, Pak." "Mè' narabâs?" "Ghulâ ta' onèng jhâ' bâdâ sampèyan, Pak." Napa artèna? Terkadang kaulâ bân panjhennengngan bhâghus ketika bâdâ sè ajâgâ, tapè ta' bhâghus ketika tadâ' sè ajâgâ. Kèng mon è Ramadan, ghulâ bân sampèyan bâdâ orèng tadâ' orèng, bhunten tadâ' sè ngènom. Bâdâ tatangghâ tadâ' tatangghâ, adâ' sè adhâ'âr. Anamè pè ta' adhâ'âr ghulâ bân sampèyan. Jhâ' rèngan saarè ghulâ bân sampèyan neng-enneng kadhibi'. Ghulâ bân sampèyan yakin bâdâ Allah sè ajâgâ ghulâ bân sampèyan. Tatangghâ ta' tao, lakè ta' tao, binè ta' ngatèla', kèng Allah onèng. Ramadan ngajhâri iman. Mon iman è Ramadan nèka èjâgâ salama sataon, insyaallah ghulâ bân sampèyan saè, Ka'. Ghuna'aghi Syawal nèka. Artèna, bâdâ orèng tadâ' orèng, pala ngarè', mon bânnè rebbhâna dhibi' jhâ' arè'. Mon bâdâ orèng ngarè' rebbhâna dhibi', kapan tadâ' orèng ngallè ka tabu'na attas. Rebbhâna tatangghâ sè èpatadâ'. Nèka kan nyamana ta' aromasa jhâ' bi' Allah ètèngalè. Torè amallaghi dhing Ramadan nèka la, bâdâ orèng tadâ' orèng, mon kadhing orèng torè jhâ' la'-ngala'. Terkadang bâdâ patakotanna, la bâdâ patakotanna ghi' iyâ arè' èpaghemmen. Bi' tatangghâna èbâlâi, "Jhâ' arè', Ka'. Ajâ bâdâ patakotanna, Ka'. Mon bâdâ patakotanna jhâ' ta' ollè arè'. Mon iyâ arè' hokomma haram." Ghi' alabân. Yâ sè haram ta' mon èkakan engko', Cong, jhâ' èkakana sapè, ko'. Mon èmo kakan sapè ta' haram, sapè ta' maso' naraka. Pan lempo juwân. Samoghâ iman ka'dinto bisa èamallaghi. Bânnè coma ketika apasa tok ghulâ bân sampèyan iman, tapè marèna pasa 11 bulân ngamallaghi aromasa èjâgâ Allah. Bâdâ orèng tadâ' orèng, pagghun bhâghus. Bâdâ orèng tadâ' orèng ghulâ bân sampèyan pagghun dâlem kabâdâ'ân saè bân dâlem kabâdâ'ân istiqomah. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Pon, sè nomer tello', sè terakhir, yâ, Ka'. Wah, marè pèssè, yâ. Èbâlina polè. Sè partama, Ramadan ka'dinto alatè ghulâ bân sampèyan ajâgâ wakto. Ramadan sè nomer duwâ', ajâgâ ghulâ bân sampèyan, alatè ghulâ bân sampèyan untuk makowat iman, aromasa jhâ' abâ' salalu ètèngalè sareng Allah. Sè nomer tello', Ramadan ajâgâ, Ramadan alatè dâ' kaulâ ajunan untuk sabbhâr. Ketika apasa ghulâ bân sampèyan sabbhâr napa ta' sabbhâr? Sabbhâr dâri ponapa? Mon è lowar Ramadan ghulâ bân sampèyan sabbhâr dâri parkara haram. Makè terro mon dhing orèng èjâ-kajâ. Haram. Kèng polana ghulâ bân sampèyan nèka tako' ka Allah makè haram terro èjâ-kajâ ètahan. È bulân Ramadan bânnè sabbhâr dâri parkara haram, jhung hebatan polè sabbhâr dâri parkara halal. Halal, kèng mon bânnè bâktona ètahan bi' ghulâ sampèyan. Napa-napa polè haram. Nasè', nasè'èng dhibi', aèng, dhing dhibi', mellè ngangghuy pèssè dhibi', kèng mon ghi' ta' adân maghrib makè dhing dhibi' ta' èkakan. Makè la dhing dhibi', kèng mon ghi' ta' adân maghrib ta' èli-ghuli. Nèka nyamana nahan sabbhâr Dhâri parkara halal sè bânnè bâktona halal, kèng mon bânnè bâktona èjâ-kajâ. Napa-napa polè parkara haram, tanto jhung ta' èkala'an bi' orèng sè apasa. Halal saos mon bânnè bâktona ètahan sampè' dâpa' ka bâktona adzan maghrib. Nèka pelajaran è bulân Ramadan. Mangkana ca'èpon penyanyi, "Kakanan halal marèna maghrib, ènoman halal marèna, wa'-buwa'an halal marèna, sampè' binè halal marèna." Marèna tarawih, Lè'. Sampèyan mon ta' tao jhâ' nyambit rapa. Ya, marèna maghrib dâ' remma. Tello' nèka mandhâr bisa èamallaghi. Sè partama, ajâgâ bâkto. Nèka Ramadan sè èajhârraghi dâ' kaulâ ajunan. Sè nomer duwâ', makowat iman. Sè nomer tello', ponapa pelajaran è Ramadan? Sabbhâr. Manabi è Ramadan, bânnè coma sabbhâr dhâri parkara haram, tapè parkara halal sè bânnè bâktona. Kaulâ bân ajunan sabbhâr, samoghâ sadhâjâ sè hadir tamaso' dhâri orèng-orèng sè bisa ajâgâ. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, ka'dinto kèyaè ampon rabu sè ètè'-dântè', bhânten kaulâ ampon sajjhâm korang sakonè'. Dhâggi', ya, èngghi nèka nyamana pas. Mon ta' pas, ya, kaulâ sè, èngghi pon sampèyan karo tinggal sanèka, kaulâ nyangko ta' lapar bi' sampèyan, jhâ' padâ lapar èngghi. Alhamdulillah nèka kèyaè ampon rabu, ngèrèng pas ngajhâk reng-sareng. Dan kaulâ saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. Asareng. واغفر لنا يا واسع الكرم. Asareng, ya Rabb. مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع، سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في دجى من الظلم. يا رب بلغ واغفر لنا يا واسع، وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. يا رب واغفر لنا ما مضى يا، وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدم. يا رب بالمصطفى بلغ مقام Ghi'. Sajjhâm ampon. Hadirin Bapak Ibu hadirat sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, demikianlah Mau'izatul Husna sè ampon disampaikan sareng Al-Mukarram Kiai Haji Khalil Yasin sè dhâri Durjan Kokop Bangkalan. Malar moghâ sadhâjâ ponapa sè ampon disampaikan sareng beliau dhâddhi tambâna èlmo sè manfaat dâ' kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin Bapak Ibu hadirat sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, untuk berikutèpon ghi' ka'dinto acara dialog interaktif yang insyaallah akan disampaikan sebagai narasumber pada sore hari ini, ghi' ka'dinto Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Khalid Mahsus dari Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin Subhani Bangkalan. Kepada beliau untuk memberikan pengantar dalam acara dialog pada sore hari ini, dipersilakan. Tema, tadâ' tema khusus. Apa ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu jalla jalaluh, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Wa qala an-nabiyyu salawatullahi wa salamuhu alaihi, "Iqra'ul Qur'an, fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabih." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukarramun, segenap para hadirin, sadhâjâ para bapa', para èbhu, sè dâ' ajunanna sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin, bil akhos sadhâjâ para masyayikh, bil akhos hadir di tengah-tengah kita sekalian Fadilatul Mukarram Kiai Haji Khalil Yasin, sè dâ' ajunanna sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Kiai Haji Farosdaq, sè dâ' ajunan sanget bhâdhân kaulâ hormatin, sareng sadhâjâ para masyayikh, para kiyaè, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga, namong dâ' sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Tak kami lupakan segenap takmir masjid, masjid yang kita muliakan bersama ka'dinto. Masya Allah. Nurul Jalil. Sarta sadhâjâ para jema'aèpon, sè dâ' ajunan sadhâjâ sanget kami hormati. Alhamdulillah. Puja-puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma lèbât samangat dhâri para kiai-kiai kita sekalian, dukungan dhâri panjhennengngan sadhâjâ, kita bersama bisa apolong akompol è dhâlem acara sè penno kalabân hikmah, penno kalabân barokah, è dhâlem bulân sè molja, è dhâlem tempat sè molja, è dhâlem acara sè molja, malar mandhâr terros molja dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Mungkin tan-tarètan sadhâjâ, è bagian kedua ka'dinto kami mendengar bagian interaktif, mungkin tanya jawab antar kita, kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Namong sekadar muqaddimah, penata acara menyebut sebagian dari Nuzulul Quran. Sala sèttong bhârâng sè èperingati, alhamdulillah, hampir setiap masjid, hampir è sabbhân-sabbhân tempat, para bapa', para èbhu nèka meringati Nuzulul Quran. Èngghi ka'dinto peristiwa molja, awwal hubungan hidayat èkaandi' ommaddhâ ajunan Rasulullah, dhâri ajunan Allah Ta'ala dâ' sadhâjâna ommat manossa, èngghi ka'dinto lèbât toronna ayat pertama dâ' ajunan Rasulullah. Parlo kita kaonèngè bahwa Kanjeng Nabi ka'dinto ra'-para' omor 40 taon, Kanjeng Nabi memang kadhâng nyebbhâ. Bi' ulama èdhâbuwâghin molaè omor 48, 38 taon. La molaè nyebbhâ dâ' Gua Hira ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ, ketika Rasulullah lo' buwâ' nèngalè tèngkana manossa è Mekkah, sè mabu', sè nyembâ arta, sè ajudi, sadhâjâ. Bân nyebbhâ dâ' Gua Hira ketika è bulân Ramadan, bânnè namong Rasulullah partama. Tapè abana Sayyidina Abdullah, embana Sayyidina Abdul Muttalib, sampè' ka attas. Ketika hendak auzlah, ingin menyendiri, dhâbuna Siti Aisyah neng riwayat Sayyidina Imam Bukhari, yatahannats. Napa yatahannats ka'dinto? Ya'budu rabbah. Aibâdâ, adzikir, karna Rasulullah molaè awwal, bahkan abana, bahkan embana, bahkan jujun, sampè' ka attas, sadhâjâna attas aghâma Islam, asyariat kalabân syariat Nabi Allah Ibrahim. La para' Kanjeng Nabi Muhammad omor 40, memang Kanjeng Nabi ketika alomampa è bâbâna ka'-bhungka'an ondhung, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Bâlikèr ngolok salam dâ' Kanjeng Nabi. Hampir setiap Rasulullah amèmpè lem-malem, hampir jadi kenyataan neng sèyangèpon. Sampè' akhèr Rasulullah ketika omor 40, neng Ramadhana omor 40 ka'dinto, Kanjeng Nabi teppa' bâdâ neng Gua Hira. Riwayat sè masyhur nèka teppa' neng malem 17, ghi. Malem 17 è bâkto ka'dinto teppa' malem rapa' Lailatul Qadar. Tapè riwayat sè muhakkik, muhakkik, ètahkik bi' ulama, awwal toronna Al-Qur'an ka'dinto teppa' neng malem Sennèn, dhugghâ dâ' ka malem 21 è Ramadhana 40 taona ajunan Rasulullah. Kanjeng Nabi Muhammad ketika bâdâ è Gua Hira, rabu Malaèkat Jibril. Bân apangghina Kanjeng Nabi bân Malaèkat Jibril bânnè partama kalè. Tapè Malaèkat Jibril bân Kanjeng Nabi toman apangghi è bâktona Rasulullah omor 4 taon è dâlemma Siti Halimah. È bâktona Kanjeng Nabi Muhammad omor 10 taon, hendak memasuki dâ' ka omor-omor ngodâ. È bâktona Kanjeng Nabi Muhammad a-Isra' katello kalèna, tarètan. È bâktona Kanjeng Nabi Muhammad, ponapa nyamana, èpadhâddhi nabbhi katello kalèèpon. È bâkto ka'dinto Rasulullah bâdâ neng Gua Hira. Rabu Malaèkat Jibril, Kanjeng Nabi Muhammad bi' Malaèkat Jibril, "Iqra'." Torè maos. Kanjeng Nabi ngetter, "Ma ana biqari'in." Abdhina ta' bisa maos. Malaèkat Jibril nèser dâ' Rasulullah, èampel sampè' Kanjeng Nabi Muhammad para' tapegghâ'â. Èpaburu polè bi' Malaèkat Jibril. "Iqra'." Kanjeng Nabi ajâwâb, "Ma ana biqari'in." Abdhina ta' bisa maos. Akhèr èampel polè bi' Malaèkat Jibril sampè' ajhâlân tello kalè. È saamponna ajhâlân tello kalè, para hadirin, para tarètan, pas bi' Malaèkat Jibril èterrossaghi, "Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq." Terros sampè' lèma ayat partama dâri sorat Al-Alaq. Nèka awwalla wahyu sè toron partama dâ' ajunan Rasulullah. Ketika Kanjeng Nabi ollè wahyu partama è malem 17 ka'dinto, biyasana Rasulullah nyebbhâ sampè' akhèrra bulân. Kanjeng Nabi ghubâr ka Mekkah, tako', ngetter. Sampè' akhèrra èpangghi bân rajina Sayyidah Khadijah. "Ponapa Kanjeng Nabi, zammiluni, zammiluni. Engko' sapoè, engko' ngatèla' bhârâng sè lo' toman èkatèla' sabellumma." Akhèrra bi' Siti Khadijah, "Muhammad, panjhennengngan mangghi napa malemma? Panjhennengngan biyasana ta' ghubâr malolo dâlâ akhèr bulân Ramadan." Rasulullah acarèta dâ' Sayyidah Khadijah. Pas bi' Sayyidah Khadijah, "Demi Allah, panjhennengngan orèng nyambhung bhâlâ, panjhennengngan orèng nangghung janda, panjhennengngan orèng nangghung dâ' ka tatangghâ, panjhennengngan ahli bhâghus. Demi Allah, Muhammad, sè dâteng dâ' panjhennengngan malemma ka'dinto bânnè sètan. Panjhennengngan bi' ghulâ ghi' bâdâ sapopo ghulâ, andi' sapopo Waraqah ibnu Naufal, alim tentang èlmo-èlmo lambâ'." Paèghibâ Kanjeng Nabi dâ' ka sapopona Siti Khadijah, "Torè Muhammad acarèta dâ' Waraqah ka'dinto." Pas Kanjeng Nabi acarèta dâri awal, pas asompa Waraqah, "Demi Allah, Muhammad, hadhihi namus." Ka'dinto nabbhi, bânnè sètan, bânnè jin, sè toron, toman toron lambâ' dâ' Nabi Allah Musa. Demi Allah, Muhammad, mon jhâ' sakènga kaulâ cokop omor, kaulâ sè nolonga panjhennengngan ketika sampèyan panjhennengngan dhâggi' èpakalowar dâri kottha Mekkah. Kanjeng Nabi takerjhât, "Awa mukhrijiyahum?" Masa engko' èpakalowar dâri Mekkah? Akhèrra ketika ka'dinto tarètan, abâli Kanjeng Nabi dâ' Gua Hira polè, è kalaghunèpon. Nerrossaghi sampè' akhèr bulân, Kanjeng Nabi ngambâ' Malaèkat Jibril, lo' teng-dâteng polè. Sampè' akhèr bulân awal Syawal, Kanjeng Nabi ghubâr ka Mekkah, neng-oneng tengnga jhâlân, atolè ka langngè', pas Malaèkat Jibril toron toju' è langngè'. Toju' è langngè', soko ka bâbâ, sèra bâdâ è attas langngè'. Kanjeng Nabi dinto takerjhât berka' ka dâlem, pas, "Zammiluni, zammiluni." Engko' sapoèn, engko' sapoèn. Paèsapoèn bi' Siti Khadijah, paètoronè wahyu nomer 2, "Ya ayyuhal muzzammil, qum fa andzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir." Neng ayat nga' ka'dinto. Dhâddhi, Kanjeng Nabi Muhammad pas ètoronè wahyu. Neng ka'dinto, nuzulul Qur'an perlu kami ingatkan bahwa Qur'an ka'dinto lo' toron tongghâlla tartib sè biyasa, sè bâdâ dâri Fatihah sampè' dâ' An-Nas. Awal Fatihah pas Baqarah, bhunten. Awal toron surat Al-Alaq neng juz 30, awal lèma' ayat. Saamponna ka'dinto toron ponapa ca'èpon kabhutowan. Bâdâ jihad toron ayat jihad, bâdâ zakat toron ayat zakat, bâdâ akhlak toron ayat akhlak, bâdâ kabin toron ayat kabin. Kèyaè, mè' pas tartib 30 juz dâri Fatihah sampè' An-Nas, pasèra sè nartib enga' ka'dinto? Tan-tarètan sadhâjâ, sè nartib Rasulullah, tauqifiyah dâri Allah. Kanjeng Nabi mon ollè wahyu, ngolok tokang tolèssa wahyu, Sayyidina Zaid bin Thabit. Arè tolès è dinna', arè ayat katello', ayat kaempa', arè sorat kamennem, arè sorat kapètto', arè sorat kabâllu', arè bâdâ bun dinna', sèngghâ lambâ', sehingga sèmèn è saamponna Qur'an toron kalabân samporna, Qur'an ampon atolès kalabân samporna, tapè asa-pèsa, ghi. Bâdâ neng jhâtè', bâdâ neng kaju, bâdâ neng bâto, bâdâ è kolè', apessal lèbât è bâkta bân sahabat. Bân sahabat ampon onèng hafal dâri Qur'an awal Fatihah sampè' An-Nas. Karna didian dâri Rasulullah, èlmo dâri Kanjeng Nabi sè nga' dâ'-adâ' Fatihah. Ayat sèttong sekian, ayat 2 sekian, ayat 3 sekian. Tapè è samponna zamanna Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar kabâtèr. Arè kabudina sajân bânnya' orèng lo' afal Qur'an. Sayyidina Abu Bakar mator dâ' Sayyidina Umar, "Umar, ayo Qur'an sè atolès asa-pèsa pasèttong." Carèta'aghi bi' riwayat Kutubus Sittah. Sayyidina Umar mator, "Adhu, Sayyidina Abu Bakar, padâ remma kaulâ sè alakowa bhârâng lo' èlakonè Kanjeng Nabi." Kanjeng Nabi lo' masèttong Qur'an ètolès, tapè asalsal, apèsa. Kaulâ sè masèttong atako'. Dhâbuna Sayyidina Abu Bakar, "Wallahi innahu khairun." Demi Allah, nèka saè, Umar, makè lo' èlakonè bi' Rasulullah. Akhèrra tolès Qur'an samporna, dâri Fatihah sampè' An-Nas èpasèttong, paèsabâ' dâ' rajina Kanjeng Nabi, Siti Hafsah. Ketika zamanna Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Bakar sèdhâ, Sayyidina Umar sèdhâ, Sayyidina Utsman memimpin, Sayyidina Hudzaifah ibnul Yaman, sahabatta Kanjeng Nabi, ketika aperrang neng Armenia, neng-oneng neng Armenia ka'dinto Azerbaijan, sèttong kottha Azerbaijan, ngèdingè orèng maos Qur'an nè-bânnèyan. Èttonga laèn, èttonga laèn, èttonga laèn, èttonga laèn. Kalowar Sayyidina Hudzaifah dâri Armenia ka'dinto, ètegghâr jhârânna buru ka Madinah, kadhibi'. Dâpa' ka Madinah, "Ya Amiral Mukminin, adhu Sayyidina Utsman, adrik hadhil ummah, la takhtalifu ikhtilafal Yahudi wan Nasara fit Taurati wal Injil." Adhu Sayyidina Utsman, kanèserrèn ommatta Kanjeng Nabi, tolong nèka bânnya' orèng maca Qur'an èn-laènan. Torè pasèttong malè lo' dhâ-bhidhâ. Lo' enga' orèng Yahudi bân Kristen neng Taurat bân Injil. Napa èlakonè Sayyidina Utsman? Ngolok Sayyidina Zaid, tokang tolès wahyu bân sè laèn. Sayyidina Utsman kala' Qur'an neng Siti Hafsah sè toman ètolès è zamanna Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar. "Engko' mènta lèma bighi' nga' rèya." Paètolès lèma bighi' samporna, sè lèma' ka'dinto, tarètan, sèttong èkèrèm ka Mekkah, sèttong èsabâ' è Madinah, sèttong èkèrèm ka Syam, daerah Palestina bân Siria, sèttong èkèrèm ka Kufah neng Irak, sèttong èastanèn Sayyidina Utsman, èkoca' Mushabul Imam, Mushaful Imam, Qur'anna Sayyidina Utsman. Pas Sayyidina Utsman asiaran, "Sapa-sapa sè maca Qur'an laènan bi' qira'at rèya, sapa-sapa sè atafal Qur'an laènan bi' tang Qur'an rèya, obbhâr kabbhi, obâ kabbhi ajhâ kalèro." Sampè' mangkèn, alhamdulillah, dâri lèma' Qur'an sè dhâddhi sabâbbhâna alam, dâpa' dâ' Madhurâ, dâpa' dâ' Bhângkalan, dâpa' ka Sampang, dâpa' dâ' Masjid Nurul Jalil, dâpa' dâ' tè-atèta pottra kita bersama, malar mandhâr èakowa ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Amin. Allahumma. Tan-tarètan sadhâjâ sakadâr namong paèmot, alhamdulillah. Bulân Ramadan molja sabâb Qur'an. Bulân Ramadan bulân mornè, bulân Ramadan bulân hikmat, bulân penuh pangampunan. Jhâ' pakotor lèbât akhlak kita bersama. Èmotè. Orèng apasa bânnè namong apasa lo' ngakan, lo' ngènom. Tapè orèng apasa, apasa sabâdân, para èbhu, panèngal, kopèng, lèsan, atè, lebbi-lebbi kamalowan, tanang, soko, jâgâ dâri bhârâng sè ta' saè. Mon la nèka èjâgâ, mon la nèka èjâgâ, insyaallah pasa kita bersama ètarèma bi' ajunan Allah, malar mandhâr ètarèma'a. Amin, Allahumma. Jhâ' kobâtèr, jhâ' kobâtèr, tarètan, usaha. Kanjeng Nabi, riwayat Imam Baihaqi dâri Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud, "Walillahi fi kulli fitrin, fi kulli min syahri Ramadan, kulla lailatin utaqa'u minan nar sittina alfan." Nèka riwayat, Allah Ta'ala sabbhân adzan maghrib mabebas manossa 60.000 dâri apoy naraka. Èsatèmpel bi' Allah Ta'ala orèng 60.000 bân malem, lo' kèra nyepcep ka naraka. Masa' lo' maso'a, tarètan, malar mandhâr maso'a sana' potowan. Amin. Allahumma. Wa idza kana yaumal fitri a'taqa mithla ma a'taqa fi jami'is syahri sittina alfan 30 marrah. Dhâggi' malem tellasan, Allah Ta'ala mabebas ommat 60.000 30 kalè. 60.000 manossa 30 kalè. Nèka khusus neng malem tellasan. Laèn bân malem neng Ramadan 60.000, 60.000 orèng. Allah Ta'ala lo' aparembaghân kakè lo' kèra maso' naraka. Èsatèmpel. Nèka barokana bulân Ramadan. Sabâgiyân riwayat 600.000 orèng. Sabâgiyân riwayat nèka èsebbhut bi' Imam Abdullah Lahji neng Is'aful Iman, 1 juta manossa bân malem. 1 juta, tarètan. Mon 29 arè berarti 29 juta ommat. Neng 30-na, 30 juta manossa bi' Allah Ta'ala èpabebas dâri apoy naraka. Korang napa bâlessa Allah Ta'ala dâ' ommaddhâ Kanjeng Nabi, malar mandhâr termasuk kita bersama. Amin. Allahumma. Sakadâr kaator kami pasrahkan dâ' moderator untuk mimpin tentang interaktif ka'dinto, waktu dan tempat kami buka. Silahkan. Bismillah. Hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, saka'dinto ponapa sè ampon èsampaiaghi sareng moderat, sareng narasumber Al-Mukarram Kiai Haji Khalid Mahsus sebagai bahan untuk dialog interaktif kita pada sore hari ini. Maka untuk season pertama, bhâdhân kaulâ nampung tiga penanya, dipersilakan. Ki ngèrèng. Nèka Kè Bunawi. Ngèrèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdhina mator mengenai masalah khutbatul Jum'ah. Kabiyasa'annèpon neng khutbah bulanan kènto bâdâ isim dhamir kènto, Kèyaè. Ponapa kènto bâdâ kakhilafan baca'annèpon saka'dinto? Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala ashabil bararatil kiram. Pas nomor dua, hubungan sareng Jumat, kita kènto termasuk madhab Syafi'i kènto. Ca'èpon, Madrasah Syafi'i kènto berjemaah kodhu cokop 40 kènto. Amolaè dhâri khutbah sè ka sholat Jumat. La kènto kalerressan neng è dâlem masjid kènto ta' cokop 40. Namong èkalkulasi sareng sè è lowar, ghi' jhâlân sè la semma' dâ' masjid kènto, ra-kèra kènto bâdâ 40. Ponapa kènto èmaso'aghi dâ' berjemaah sè 40 sè è dâlem kènto, kè? Pas sè nomer tello' èpon ahubungan sareng khutbah. Rukun khutbah kita kon kodhu maca ayat dhâri Al-Qur'an. Kènto pas bâdâ sèttong pamaosan, kènto bâdâ sè kakalèro neng sèttong horop. Contona saka'dinto, "Wa adzim fin nasi bil haqqi ya'tuka," kita terrosanna pas èmaos, "Wa adzinna fil hajji," sè kènto, kè. Kènto ponapa marosak dâ' khutbah, ponapa bhunten kènto. Sè nomer tello', saporana kènto. Ahubungan dâ' ka orèng, ahubungan dâ' ka orèng kènto, nyabut jenazah, mongkar jenazah, sabellum dâpa' dâ' ka bâktoèpon, namong kènto pertentangan, Kèyaè. Bâdâ orèng kènto kasèdhâ'ân ampon nyo'on èdhi dâ' sala sèttong kalowargaèpon sè ghâdhuwân tana, namong ta' sadhâjâ, mungkin satarètanan tello' kènto. Mungkin sè ngèdhinè coma sèttong. Saampon jenazah bâdâ è dâlem sekitar langkong pèttong arè, kènto pas salaèn kènto berrâ', Kèyaè. Kènto pertentangan. Namong ta' masalah rajâ. Kèng namong kalowargana sè sèdhâ kènto pas ngangko langsung èbungkar kènto pinda ka tempat laèn. La hal ka'dinto ponapa maso' ka kèngèng ponapa bhunten kènto. Saka'dinto dhâri abdhina mator sakalangkong. Oke. Mungkin diulang pertanyaannya. Mungkin cokop dhimèn. Cokop dhimèn, èngghi. Bâdâ empa' pertanyaan, ka'dinto pertama kaitan kalabân shalawat sè ngangghuy dhamir neng khotbah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyikapin dhâri masalah pertama ka'dinto, para bapa', para èbhu. Sala sèttong rukun khotbah ka'dinto èpakon maos shalawat dâ' ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dâlem kaduwâna khotbah sè duwâ'. Ulama è dâlem maos shalawat ka'dinto, kita tidak akan keluar dari madhab Syafi'i, Kiai, insyaallah. Neng madhab Syafi'i nèka kawajiban èrukunnaghi bi' ulama sehingga orèng mon akhotbah ta' maos shalawat dâ' Rasulullah, baik neng khotbah sè pertama otabâ neng khotbah sè nomer duwâ', maka khotbahna ta' sah. San khotbahna ta' sah, Jum'addhâ la lojâ, ghi. Ta' sah kèya Jum'addhâ. Aturan neng khotbah neng maos shalawat ka'dinto, dhâddhi nangkèn shalawat sè ngangghuy asmana Rasulullah, isim dhahir ca'èpon kèyaè ghellâ'. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nganèka. Kalabân andi' artè mon jhâ' sakènga èobâ dâ' isim dhamir alaihi, maka khotbahna ta' sah. Anapa? Karena shalawatnya ta' cokop. Nèka èmodin kèyaè pertanyaan, apakah ada khilafiyah, Kiai? Lerres nèka masalah khilafiyah. Ha, ngartè? Tapè praktekèpon, nèka èmodin. Praktek dalam menyikapi masalah khilafiyah dalam madhab, bânnè kor-sokor èangghuyyâ. Mu'tamad neng madhab è dâlem masalah ka'dinto, ngangghuyâ shalawat kalabân isim dhahir. Nèka dhimèn. Bâ ollèya kaulâ ngangghuy shalawat, ngangghuy isim dhamir tanpa bâdâ masalah, nèka bisa jadi èsala'aghin bi' orèng. Artèna, mon kaulâ sèttong bâkto akhotbah, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," sènga' bisa jadi kaulâ èsala'aghin secara tek madhab. Karena ka'dinto kalèro. Lah, biyasa dâ' remma. Pèrengngaghin, hokom dhaif ka'dinto è dâlem madhab, nomer sèttong, èamallaghin dhibi', tidak bersifat dengan khalayak luas. Sè nomer duwâ', èghâbây solusi. Dâ' remma solusi? Karena memang percetakan Tuhfatus Saniyah iki, kitab napa khotbah ento? Èngghi, sè èangghuy neng masjid ento. Memang dalam salah satu bulan ghuy alaihi dârâ, Kiai. Para santrè modin, nèka obâ yâ jenengan, obâ ala Muhammadin, ala Sayyidina Muhammadin. Dhâddhi mon ètoron ghuy dhamir, maka dhâbu sè mu'tamad losa khotbana. Tapè sènga' jhâ' akar-tokar ka'dinto, kan masalah-masalah furu', ngartè? Mon jhâ' sakèng adhu kiyaè, berapa tahun 5 taon, 7 taon, Nurul Jalil, ngangghuy alaihi kabbhi dhi' adâ'. Pon, ta' osa serrèn, ta' osa serrèn. Bâdâ ulama sè ghi' ngèngèngaghin, bâdâ ulama sè ngessa'aghin, tapè untuk ke depanna, obâ malè hokomma lo' èkahèlap. Rejjeb lerres. Alaihi, ngakong dâ' sampo khotbah, obâ ala Muhammadin ka depanna. Èyatorè, ghi. Pertanyaan sè nomer 2. Jumlana 40 jamaah ka'dinto sè mèreng khotbah ka'dinto ghi' bâdâ neng Paham. Dhâddhi, èmodhi tan-tarètan sadhâjâ. Neng madhab, neng hokom kita syara' hokom fikih ka'dinto, orèng ajum'ajân, molaè dâri khotbah, molaè dâri khutbatul Jum'ah sampè' dâ' ka abhâjâng Jum'at ka'dinto, nèka èmodhin kodhu palèng sakonè' 40 orèng. Dhâddhi, mon dâreng khotbah namong dâteng nè' 35, kèyaè, lèmana ghi' bâdâ è jhâlân, dântè' kè. Mon lo' èdântè', khotbana laloja dhâggi', sedangkan khotbah nèka sarat essana Jum'at. Khotbah nèka kodhu ngèdhing orèng 40 orèng. Dhâddhi, mon sè ngèdhing sè hadir nè' 30 orèng, kodhu andi' kawâjibhân adântè'. Nèka èmodhin dhimèn. Kodhu dântè'. Dântè' 40 pasamporna dâri khotbah sampè' dâ' ka dâlem. Nèka yang berkaitan dengan pertanyaan, tapè èmodhin, praktek mangkèn. Praktek è masyarakat bisa jadi sebbhâbbhâ lo' dâ-padâ, ghi. Anapa mè' lambat? Ojhân, kèyaè. Mon ojhân, orèng abâ' kamaklum, Kè Kholil. Ha? Dhâddhi, mon soman ojhân, ghellâ' sabâna ojhân, subhanallah. Ojhân, neng ka roma ojhân, tarètan. Dhâddhi, mon ojhân nèka èmodhin, ojhân nèka kadhâng sikap dâri masyarakat bâdâ duwâ'. Bâdâ la kala ojhân, sabellunna ojhân la èssè ka'dinto, 5, 6, 10, èssè, tapè lo' dâpa' 40. Nèka èmodhin, mon la bâdâ èssè, silahkan dâ' ka imam untuk menegaskan. Èdântè'a. Napa terrosa? Ojhân terros, ampon imam. Torè ajum'at. La, nèka èmodhin, dâ' imam kabâlâ. Arè mon hokomma kodhu 40 orèng. Karna sè dâteng ya' nè' 20 bân ojhân, dâremma. Ayo noro' dhâbuna ulama neng madhab Syafi'i. Sè ngollèyaghi lo' dâpa' 40. Makmum kodhu onèng, ghi. Saponten kodhu sadar. La dhâggi' asolat. Silahkan. La marè nga' ka'dinto dâ' remma orèng sè lo' dâpa' dâ' masjid, sè bâdâ è ma-romana, lo' dhusa karna ghellâ' ojhân. Tapè mon ojhân molaè kol 11 è masjid ennol adâ' orèng sama sakalè, nga' tello' terrang, kèyaè. Èngghi torè tarètan makè nga' tello' ka masjid kabbhi, ghi. Asolat Jum'at. Tapè mon enga' ghellâ', sabâb katerlambatan ghellâ' kèng, insyaallah bâdâ neng budi, kèyaè. Nèka èmodhin, nèka bânnè ojhân. Hendaklah kita lapang dada, karna bânnè hokom, jhâ' kor-sokor hokom dhaif èpraktekaghin. Dântè'aghi karè kalèma' malè Jum'atta sampèyan lo' èkahèlap bi' ulama. Dântè'aghin. Mon maksa, ya atorè kabâlâ dâ' makmum. Kala' dhâbu sè nomer 2, ta' anapa, ghi. Makè lo' dâpa' 40, kèng makmum kodhu sadar. Sèngghâ sè onèng bân sè alèm bânnè imam malolo. Ngartè, ghi? Dhâddhi, kita kembali ka asal, sènga' mon lo' èdântè' tetep masalah khotbah ka'dinto. Kodhu dântè' kalèma, kamennèm, napa polè sampè' karè 20. Dhâddhi, karna bâkto dhuhur ghi' lanjhâng, sanèka maksodda. Èyatorè, ghi. Sè nomer 3, kalèro dâlem pamosan ayat neng khotbah. Lah, nèka fatal. Mon kalèro sala sèttong rukunna Jum'at, kodhu bâdâ ayat neng sala sèttong khotbah sè duwâ'. Silahkan èsabâ' neng khotbah sa'adâ'ân, silahkan sabâ' neng khotbah sè budiyân. Dhâddhi, tapè langkong saè sabâ' neng khotbah sa'adâ'ân, kan neng khotbah sè budiyân la bâdâ du'a. Tan-tarètan sadhâjâ èmodhin. Sala sèttong rukun khotbah wa qira'atu ayatin minal Qur'an. Kodhu maca ayat Qur'an, saayat palèng sakonè', bân nèka kodhu ayat sè aberri' ngartè. Amma ayat sè lo' aberri' ngartè ghellâ' non, "Tsumma nadhar." Saayat, tapè kan adâ' mafhum, karna kènto akaitan kalabân sabellunna bân salastarèna. Lah, ketika ayat ghellâ' kalèro èmaos, ma' ghellâ' fatal, ta' samporna, ghi. Ayat nèka cèdra, ta' sah. San ta' sah rukun, ta' sah khotbana. San ta' sah khotbana, ta' sah Jum'atta. Maksudnya nèka penting, ghi. Èyatorè. Terakhir sè nomor 4, mongkar kobhurân sampon 7 arè karena terjadi ikhtilaf dari orèng sè aghâdhuwân tana kan. Ta' ridho masalah tanana. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kami akan menjawab sekedar menurut kronologi kadhâddhiyânna masalah ka'dinto. Dhâddhi bâdâ masalah tarètan, nga' nèka pèrengngaghi malè lo' tembhungan. Bâdâ orèng sèdhâ è bhendhemman sèttong tempat, ternyata bhumè ka'dinto andi' rèng katello. Tello' otabâ empa', walhasil bânnè andi' rèng kadhibi'. Ternyata, ompamana andi' rèng katello, sè duwâ' ngèdinin, sè sèttong berrâ' kèyaè lo' ngèdinin, tana ahli waris andi' rèng katello. Dârâmma hokomma ribut, ribut, ribut bi' keluarga korban, èangka' èallè. Dârâmma hokomma nèka lerres. Dhâddhi memang kodhu allè, kè. Bânnè mas'alana pa-napa. Tapè mas'alana ghellâ' nongkong dâ' ka bhârâng sè lo' èkarennaè è dâlem mas'ala tanana. Pèrengngaghi, pèrengngaghi. Mas'ala ngallè tana nèka mas'ala èbahas bi' ulama fikih. Ngallè mayyit nèka mas'ala èbahas bi' ulama fikih. Mas'ala mayyit tèdung neng tana rampasan nèka mas'ala laèn. Palaèn mas'ala nèka, Pak. Pèrengngaghi. È dâlem èlmo fikih, neng mazhab Syafi'i, nèka sekken lo' ollè ngallè mayyit sakalè-kalè. Hajat otabâ darurat haram hokomma ngallè mayyit dâri tempat sè marè èkobhurraghi. Kecuali nyabâ' mayyit ka dâlem, lo' èallè, kèng èsabâ'i mayyit polè. Nèka neng mazhab Syafi'i, kèngèng èsabâ'in mayyit è dâlem kalabân syarat sèttong, mayyit sè adâ'ân ghellâ' non. Ancor dhâddhi tana, tolangnga lobâr, karè tana kèyaè. Nèka soro sapoèn, sabâ'in mayyit polè. Amma tanana bekkas tolang sè adâ'ân èangka', ta' kèngèng, tarètan. Nèka mazhab Syafi'i. Napa polè kèng hajat kabbhi roma, kabbhi pondhuk, kabbhi darurat ta' ollè mazhab Syafi'i. Kita pahami dulu stek mazhab. Tapi alhamdulillah, para ulama banyak pendapat. Tapè di luar mazhab, ngartè mazhab Hanafiyah dhâbuwâghin, mon bâdâ darurat, mon hajat lo' ollè, kabbhi napa tè? Kabbhi roma, ta' kèngèng. Buru darurat adâ' kecuali kodhu nerabas nèka kèyaè. Nèka bâdâ neggu' ulama. Nèka dhâbu nomor 2 secara lintas mazhab, tarètan. Karena ka'dinto masalah waqi'ah umum. Ada kalanya para ulama jhâ' ngangghuy sèttong mazhab, ghi. Bâdâ dhâbu sè nomor tello', lah, nèka lebbi saè polè. Makè lo' darurat mon hajat ta' apa-panapa, kèng alangkah baiknya torè ka jhâ' allè. Mayyit karè bâdâ dâlem, masa' kèng ghâbâyâ mon bisa soro jhâ' lakonè, kèng mora bânta hokom bâdâ ngèdinè, nèka dâri mazhab Maliki. Bâdâ ngèdingngaghi sanajjhân ghellâ' kèng sakadâr hajat. Nèka hokom allè mayyit. Dhâbuna sè palèng kowat, mazhab Syafi'i, mayyit molaè nyabâ' alal haq. Lo' ollè èangka' dâri tempat. Ketika èbhendhem, èkobhurraghi ampon hak, sèpa' dâri adâ', bânnè sengketa, bânnè napa, adâ' ollè orèng mangka' ka attas. Tapè alhamdulillah, salaghi pendapat ulama bisa èangghuy mangkèn otopsi. Sè èlakonè pihak napa? Aparat. Nèka ngangghuy mazhab Hanafi kita dhâggi'. Ta' napa èatorè mungkin la kala bâdâ hajat. Nah, wali mazhab Maliki. Lah, amma tentang masalah ka'dinto, Kèyaè, dâ' remma mon bâdâ neng tana sè lakar sengketa, nèka masalah dâri adâ', tarètan. Nèka yudha'u la alal haq. Mayyit èpendem neng tempat sè sala. Sè wajib dâri orèng keluarga lakar kodhu koro' nèka. Lakar kodhu koro'. Allahu a'lam dâpa' kenapa bhunten carèta masyhur ka'dinto. Abdhina mèreng dâri Kè Khon Tobroni. Kè Khon Tobroni mon ta' kalè dâri Kè Barizi. Mèreng sè dhi. Ha, nèka. Mèreng, ghi. Dhâddhi, bâdâ carèta nèka, Kè Kholil mèreng jhughân. Kaulâ ngèdhing dâri Kè Khon nèka carèta. Bâdâ kèyaè Kè Barizi. Kaulâ ngèdhing Kè Barizi. Dhâddhi Kè Barizi hafidhahullah ta'ala ka'dinto, èentarè orèng kèyaè nèka, rèng seppo abdhina, walhasil keluarga nèka dâteng ta' ron-sakaron ka abdhina. Cora' dâlem kabâdâ'ân mènta tolong. Akhèr bâ' kè ello' tahlilin, ello' sadhâkaèn. Èsadhâkaèn, ètahlilin. Lastarè akhèr acabis polè, "Adhu, nèka pagghun, Kèyaè. Pagghun dâteng è dâlem kabâdâ'ân arâ-dârâ, masyaallah." Akhèr bi' Kèyaè èberri'in solusi sè nomer duwâ'. Sè terakhir dâteng è dâlem kabâdâ'ân pegghâ' kabbhi bâdânna. Nèka adâ' nèka. Akhèr kèyaè kèbâri, subhanallah. Arè bâdâ apa? Lo' jhelling-jhelling kobhurânna. Èokor ternyata sè bâdân nongko' dâ' tana pakobhurân, sè cèthak nongko' dâ' tanana orèng, tarètan. Nah, polè nèka, neng bâbâjâng, abâjâng neng tana sengketa, soro kalowar bi' ulama. Abâjâng kèng teppa' dâ' tana, tana rampasan. Soro kalowar, berka' lo' bhâtal bâjângnga dâggi' la mènta bâkara polè. Dâri penting abâ'-abâ'ân lepas dâri bhârâng sè sengketa bi' orèng ketika èngghi ibadah. Lambi dhâ'ârân, bhârâng sè dhâ'âr termasuk tempat. Subhanallah. Nèka lerres, tan-tarètan sadhâjâ. Sè terakhir nèka neng keluarga kami, Kè Kholil Yasin. Abi, Kak Farosir. Rèng seppo abdhina. Kè Maksus Ridwan. Dhâddhi, beliau bâdâ è ijazah. Akhèrra dâteng dâ' sèttong santrè, santrè sabâna, alumni. Pèsa tang kobhurân, bi' orèng sè è pèngghir ayo pèsa'aghin. Arè masalah sanèka. Sampè' sakalèyan, du kalè, sampè' messen tello kalè mèmpè jhâlân. Pèsa. Pèsa kolo ta' bisa nganennengnga kabâdâ'ân enga' rèya. Arè ta' saè. Pèsa bi' kobhurân sè andi'na arè ta' andi' pèsa. Akhèrra mator ka abdhina. Kaulâ mator ka abdhina Imam Makhsus. Arè dâ' emma ka' mènga' rèya. Ello entar è kobhurân, Jolid. Èntar bi' abdhina. Ngibâ sareng èkèjhing, bânnè èkèjhing èbângonè ka attas sakonè', tarètan. Nèka kobhurân nèka kami kamaèsan. Lorosan nèka bi' kaulâ èberri'in bâto ka attas. Sangeppa sako maèsan. Arè bâdâ apa, yâ, ghellâ' non sanèka abdhina. Akhèrra abdhina dâ' sè tokang, lo, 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 mangkèn nèka bungkar, tarètan. Ternyata sanè bungkar, bhender. Lapangnga ka attas, tarètan, kèng bâbâ sè è bâbâ ka'dinto. Bessè bân bettona akarangka' sampè' dâ' kobhurra orèng. Tajâsa nèka tana wakaf, tarètan. Ketika hagghâ rèng seppo abdhina nèka, ghi-ghi nèka jhâ' la'-ngala' dâ' hagghâ kobhurân sè è sampingnga. Mon sampè' nganglat dâ' kobhurân sè è samping, kan nèka ngala' hagghâ rèng laèn. Neng ka'dinto penting sènga' la mon tana wakaf, sènga' jhâ' kèjhing jâ-rajâ, masalah dâ' ka orèng sè è bâbâ, nèser dâ' mayyit kè. Dhâddhi, abâli dâ' pertanyaan, nèka sè èlakonè ahli waris, keluarga dâri kobhurân, lerres. Silahkan pindah. Lastarè. Tapè mon jhâ' sakènga padâ bisa dâri adâ', lembâ atè, ampon toronnaghi sakèlan, ghi. Mayyit la bâdâ è dâlem, torè rennaè untuk mayyit nèser. Ta' anapa, marhaban. Tinggal, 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 lo' anapa. Nèka lo' adâ' masalah dâ' mayyit, adâ' hubungan, dâ' orèng sè lo' renna, silakan. Hak sampèyan untuk lo' renna. Karena memang nèka tana-tanana panjhennengngan. Èyator, èyator. Mungkin ghi' bâdâ bâkto. Sèttong polè pananya ngèrèng. Pakai mic, mic, mic. Oke, kedua. Nèka dhimèn pas panjhennengngan, nèka terros, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mator ka'dinto, Kèyaè, abdhina ngalamin nebbhâghi sèttong pangalaman ghi' ka'dinto tentang pamaosan Al-Qur'an sè èmaos sareng masyarakat, terutama neng bulân Ramadan ka'dinto. Kadhâng abdhina teppa'na taè-santaè compo', otabâ abdhina teppa'na sepèdaan è jhâlân. Neng sèttong tempat, entah è bârâ', kadhâng sè è tèmor, kadhâng sè è dâjâ pon, mèreng kalabân jelas bahwa pamaosan nèka kalèro. Sedangkan abdhina ta' onèng è ghimma tempat nèka. Kadhi ponapa sikap dhâri bhâdhân kaulâ nèka sopajâ lepas dhâri tangghungan dhusa? Semisal bâdâ ayat kadhi nèka, "Walaqad zayyannas sama'ad dunya bimasabiha "Wa ja'alnaha rujuman," ternyata èmaos rojuman sanèka bi fathir ro. Lha nèka ghulâ kadhâng neng jalan raya nèka, mèreng neng sèttong tempat, lewat speaker, mèreng kadhi nèka. Kadhi ponapa sikap dhân ghulâ nèka? Èngghi, pon, cokop, ghi. Èngghi, cokop nèka sèttong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng, anu. Oke, ngèrèng, panjhennengngan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dhân ghulâ atanya, bhâbhudhun ghulâ bân keadaan ghulâ nèka cora' membingungkan tentang nèka Qur'an ghâluna, membingungkan dâ' remma. Saka'dinto, neng juz 10, wa'lamu, pas bâdâ bara'atun, èngghi. È pèngghirra bâdâ tolèsan, "A'udzubillahi minasyaitonir," kenapa bâdâ bar? Ponapa langsung èbâca "A'udzubillah" nèka? Opa, è Qur'an bâri' tadâ' kènto. Wa'lamu, surat Taubat, è pèngghir bâdâ, kodhu bâca. Pas bâdâ Qur'an polè, pas tadâ' sè è pèngghir. Kadhi napa nèka, Kèyaè? Gitu, èngghi. Pas nomer 2, anèka tentang Qur'an sè rosak, ya, rosak malo' nèng bâca. Ètompo bi' orèng tèngghi. Nèka orèng awam. Èpaka' kamma, pernah tanya dâ' dhân ghulâ. Sè rosak, ponapa langsung èbuwâng, ponapa langsung kadhi napa? Akhèrra dhân ghulâ ta' langkong saporana. Bânnè kèng modâdâla. Bi' ghulâ jawab, "Obbhâr, jhâ' buwâng." La, obbhâr bun ka'imma. Ah, sè ka'dinto. Apa bisa buwâng, jhâ' la budhul ibadah. Kènto kan tradisi, kèng tako' Èngghi, èngghi, pon cokop, ghi. Cokop, cokop. Èngghi, Pak, cokop, la malem iki sakalangkong. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Èngghi, èngghi. Mangkèn anu dhimèn, pertanyaan sè pertama èngghi ka'dinto akadhidhân kalabân memperbaiki ketika mendengar bacaan Al-Quran yang salah. Sedangkan abâ' ka'dinto bâdâ lan-jhâlân kadhi ponapa? Èngghi, bismillahirrahmanirrahim. Fenomena yang kadang terjadi di sekitar kita ka'dinto, kasala'an dâri orèng maos, ponapa nyamana, darusan. Dhâddhi, sebelum kami dâ' ka tempat ka'dinto, dâ' permasalahan, alangkah baiknya sènga' matora dâ' sè adarusan. Matora dâ' sadhâjâ sè adarusan. Sènga' tètènaghin tarètan sè è bâktona maos. Mon sala, sala'aghi tarètan. Mon bhendher, ghi nga' biyasana. Dâri ka'dinto matora dâ' sè maos, karna darusan ka'dinto kadhâng san èsala'aghin bânnya' kadhâng, sabâgiyân tempat ta' ghellem, ghi. Sènga' kita adarusan kèng malè padâ, karna orèng kalèro ka'dinto bânnè kodhu orèng ta' onèng. Kadhâng makè onèng, kèng lo' sadar. Ngartè? Kadhâng abâ' lo' sadar. Maca kalèro lo' sadar la sè teppa'. Dhi ka'dinto pentingnga kita patang tètèn. So'on. Apa-napa? Karna san kalèro nèka bhârâng sala. Sala Qur'an nèka dhusa, tarètan. Bhârâng dhusa ka'dinto ahubungan bi' orèng sè ngèdhing sè laèn. Sè ngèdhing ka'dinto wajib amar ma'ruf. Untuk mateppa' bhârâng sala nèka hokomma wajib, tapè èmodin ponapa ca'èpon kondisi mangkèn.